Dam kim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Tuni December 18 Saturday ni-in gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna, KNU Tamaha 6 huam sunga om Likikaw kikapna hangin galtai 2000 val bang pha hi. December 15 ni a kipan kikapna hangin galkapte 20 val si khin uh a, 23 bang kiman hi. Hih kikapna pen KNLA, KNU le ngongtatna galkap BGF kipawlte kikal kikapna ahi hi. Hih khua pen Nyinchanyi lim lak dingin a kisat khua hi a, thautawi tuamtuam a omna khua zong ahi hi. News nihna, gamvai buaina nasiat khit nek le dawn a haksatna khuate huh nading Myanmar gam WFP te nasepna ah Germany in 2021 ai ding Euro million 3 piak beh uh hi. WFP in khuapi a nuntak nading vaizonna a haksat zaw deuh mi million 2 huh ding a sawm uh ahi hi. Kachin, Shan, Chin le Shan gam a om galtai 360,000 a huh laitak uh ahi hi. News thumna, ukna buluh Min Aung Hlaing in Meithila ah galkapte le innkuante kikal ah kitelsiamin tulaitak gamvai thei cianin ki-it kilem ding limgen mahmah ci hi. Galkap sung le a pualam ah siyongyei hanciam ding zong limgen hi ci hi. Hih pen galkap palik CDM lup a tam semsem hun le mun khempeuh ah galkapte gal lelh hun laitakin a genkhiat ahi hi. Tuni ciangciang CDM lut galkap palik 9,000 kim naihta ahi hi. News lina, Zogam huam sungah galtai 100,000 val bang phata hi ci-in UNOCHA in gen uh hi. Mindat le Kanpetlet bekah December kha ciang 40,000 val bang omta hi. Ahi zong huhna ahih leh tawm bekbek tung zo pan hi ci hi. Thantlang khuabup galtai ahi banah biakinn kihel inn 530 bang ngongtat galkapte hangin kangtum khin ahi hi. Tukal sung mahmah in zong Mindat ah CDF te le ngongtat galkapte kikal ah kikapna nisim phialin a om ahi hi. Huhna pen kinaksap semsem ding hi ci-in UNOCHA in gen uh hi. News ngana, Maila ah NCA letmat thuh nai lo minam thautawi pawlkhat le ukna buluh galkap pan palai pawlkhatte December 15 ni-in kimuhkhopna khat om cih thu kiza hi. Minam vai encik pawl genna ah NDAA, UWSA, TNLA, AA le MNDAA te kihel dingin ummawh uh a, ahi zong kuamah in hih vai official genkhiatna nei lo uh hi. Ayeyarwady News genna ah minam thautawite in NCA pen kizang thei lo hi ci-in ukna buluhte kiangah gen hi ci-in suaksak uh hi. News gukna, Silent Strike a tentei tabei ah kihel Insein thonginn sunga om sangnaupang 90 kimte thongukte in satgawp uh a, a liam a baite vaisaite in zatui zaha pia lo uh a, tua bangin sikol tawh khumcip uh ci hi. Hih vai tawh kisai Bakata tengin tangkona khat bawl uh a, gamsung gampua kipawlna tuamtuam tawh nasep khop ding hanciamin sep theih khempeuh gelin sem ding hi ung ci hi. News sagihna, Kanpetlet Jakala Pyithu Aukchoyite khensatna zia zui-in Kanpetlet gamhuam sungah ngongtat galkapte nasepna a tangzaisak, a kipsak, tender nasepte ngah ding hanciamna sepnate phal loh ding kikhensat hi ci-in December 16 ni-in tangko uh hi. Ngongtat galkapte tawh kipawlin tender nasep nong sep vet loh nading uh le hih thukhensatna a palsatten nasiatakin thu kikhen ding hi cih tangkona sungah kihel hi. News giatna, India gam Mizoram ah galtai a om Myanmar gamtangmi palai 20te Mizoram tanupi Pu Zoramthanga tawh December kha 13 ni-in kimuhkhopna nei uh hi. Pu Zoramthanga in sanggam unau khat i hih ciangin lunghimawh lo takin na om theih nading uh ko hih theih zahzah hong panpih ding hi ci-in gen hi. India kumpi in refugee le Myanmar gamvai ah kicianin dinkipna a lah loh hangin Mizoram kumpi in galtaite huh nading central government ah a tawsawn den uh ahi hi. Tulaitak Mizoram gamah khua 11 ah galtai a omte Mizoram mipite in a na etbawl uh ahi hi. News kuana, Magui gamhuam sunga om Asho tuiphum sia ahi Salai Nguica pen biakna vai-in Sawkhua lam zuanin a paina lampi ah ukna buluh galkapte in PDF hi cih paulap tawh man uh hi. Mat le hen thuak sung nasiatakin bawlsiatna thuak uh ahih manin December ni 9 ni zingsangin hong nusia hi. Kanpetlet ah zong hih bangmah in ngongtat galkapte in Pasian nasem Sia Om Ki zong hih bangmah in man uh a, a kimat zawh ni nih khit ciangin lamgei ah a lu le a pum tungah liamna tampi tak tawh a sisa in kimu hi. A beisa 12 ni-in Mindat ah CDF tawh kizom hi ci-in Pasian nasem khat mah man uh a, 274 tatyin sungah puak uh hi. News sawmna, Daw Aung San Suu Kyi in CRPH le NUG tungah a muhnate sitnite tungah gen thei hi ci-in ukna buluh Min Aung Hlaing in genkhia hi. A beisa lai-in Daw Aung San Suu Kyi vai tawh kisai-in media-te, sikzumte le gamdang kipawlna khatpeuh gen loh nading sitnite peuhmah 144 tho in a kham uh ahi hi. A sawt lo lai-in CRPH le NUG te nasepte State Counsellor le U Win Myint in hoihsa lo hi ci thuleng hong om a, tua zawh a sawt loin Min Aung Hlaing thugen hong suakkhia ahi hi. Gamvai encik pawl genna ah Daw Aung San Suu Kyi in hiamtawi nasepna a thukim lohna hangin mipi khempeuh deih ahih leh aman zong zui ngam ding hi ci uh hi. Mipite in ahih leh ukna buluhte a bei zong kipai veve ding hi ci uh hi. News 11na, Myanmar gam sunga om thonginte ah thongkia kiman huhna piak theih nading, thonginte va et theih nading a pipi saiya cetchenite in a nget uh hangin ukna buluhte in phal lo uh hi ci-in December 14 ni-in tangko uh hi. Thonginte hih bangin khakcip cih pen thongkiate ngah ding thumanna khaktanna hi ci-in AAPP in gen hi. News 12na, Sagaing gamhuam sung Ayadaw Kheba khua ah December 13 ni-in ukna buluh galkap le Pyusawhti-te kipawlna inn 100 val haltumsak uh hi. Taze, Kani, Tapayin khuate ah zong mawhna nei lo mipi pawlkhat that uh a, a tuntunna khuate uh ngongtat galkapte in haltum uh hi. Tu kha sung bekbekin Sagaing gamhuam sungah mawh nei lo mipite ngongtat galkapte in that lumin mei tawh a haltum uh a tawm pen 20 kim pha khinta hi. News 13na, Kayin Myawaddy gam a om ukna buluh galkapte khutnuai a om necha sangtatte in veng khat pan pasal mi 15 ta bang hong pia un ci-in hausate kiangah ngen uh hi ci hi. A zenzen in a pia zo lo, a zui zo lo a om leh Thai sum baht 2000, Myanmar sum teng khat val ngen uh hi ci-in khuamite in gen hi. A beisa in zong mi 15 sam khin uh a, BGF te sapte ahih leh galkap training kahsak uh hi ci hi. Tua a pai masate tu dong ciang koi lam om cih kithei nai lo hi ci-in khuamite khat mah in gen hi. Tuma ni nih ni lai-in zong Pathein khuakim ah galkap lut dingin khuamite khua khat a tawm pen nga ta bang kaikhawm uh cih thu kiza hi. BGF te pen ukna buluhte khutnuai a om uh hi a, lu a khuin yi pasatna tampi nei uh hi ci hi. News 14na, Zogam Tedim gamhuam Gosing khua ah December 17 zingsang lamin kikapna khat om hi ci-in khuamite in gen uh hi. ZRA le ZPCC lamte in CNA tawh kikap hi ci-in Facebook page te ah suaksak uh a, ahi zongin CNA lam pan bangmah zaksakna om nai lo hi. A beisa in ZRA in ukna buluh galkapte do ding a kipan PDF te camp thumvei buluh ngei uh a, ukna buluh galkapte tawh kipawlin BGF sep sawm uh hi cih thuging om ahi hi. Tuni December 18 ni Zoland pan thutangkona hizah ci ni. Maikal ah zong cidam takin kimu kik ni.